Hello, mga mami! Kumusta? Alam niyo ba, mga mi, sa mga oras na ito ay alas 11 na nga ng gabi, pero andito pa nga rin ako at talagang nagsisipag-sipagan pa nga. Ay, talaga nga naman. Siyempre, adlaw-adlaw talaga it masipag kita. Hala! Dara ngani nga nangangaturog na an ak mga bagets, asya inasikaso ko la anay ini akon mga hugason para buwas, iba na hin trabahoon. O, di ba? Madiskarte. Charis! Aminin niyo, mga mi, iba it feeling in kamamata mo pa la ngani tapos nakatuka na ha kusina in waray na nim hugason. Ay, talaga nga naman. Siyempre, pagkakaaga, mas maaliwalas it at mga panhunahuna, ngan diri na ngani damo it aton mga trabahoon. Mas nagiging productive kita hit aga kapag ka ngani diri tambak it aton mga buruhaton. Pero siyempre, kay nanay naman kita it aton cycle of works. Huy! Paulit-ulit na la ngani tikang hit aton pagmamata hit aga ngada hit pagkakaturog ngahaw hit gab-i, o di ba, waray katapusan nga mga trabahoon. Pero pasagdan ta na la it kay tinuyoan ta man la nga nag-inapura kita han at kinabuhi. Haroy! Pero siyempre, blessing kita it pagkakamay-ada anak, kay gididako it nagbabag-o hit at kinabuhi ngin may-ada kita mga anak. Kaya salamat!